السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال سيدنا الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي، نفعنا الله به وبعلومه في الدارين، آمين. Adhâbu Al-Imam Al-Ghazali, sè malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ manfaat tambâna èlmo bân pangaonèngan dâ' ka bhâdhân kaulâ. Sampè' dâ' ka dhâbuna, ghi' è dhâlemmanna hifdzul badan, ajâgâ padhâ'ârân. Beliau ka'dinto adhâbu, "وطلب الحلال فريضة على كل مسلم." Dhâbuna Imam Ghazali, è dalam penjelasan tentang adab otabâ ajâgâ padhâ'ârân, ka'dinto beliau adhâbu, "Bân nyarè bhârâng sè halal nèka kawâjibhân kaangghuy sadhâjâ orèng muslim." Kaangghuy sadhâjâ orèng muslim. Nyarè bhârâng sè halal. Makana, èstona para rabu sè nyamana rajhekkè ka'dinto, ghi sadhâjâ. Èngghi. Sadhâjâ bâdâ sè halal, bâdâ sè haram. Èngghi. Cuman abâ' ka'dinto harus ajâgâ, harus mèlè, harus afilter namong sè halal sè èkala' sareng bhâdhân kaulâ. Nèka sèttong kawâjibhân kaangghuy bhâdhân kaulâ. Èngghi. Nèka sèttong kawâjibhân kaangghuy sadhâjâ orèng muslim. وطلب الحلال فريضة على كل مسلم. Nyarè bhârâng sè halal ka'dinto aropa'aghi kawâjibhân kaangghuy bhâdhân kaulâ ka'dinto è dhâlem kaparlowan, è dhâlem kaodi'ân bhâdhân kaulâ. Mèlana karna ka'dinto aropa'aghi kawâjibhân, maka èngghi è sa'at bhâdhân kaulâ ka'dinto nyarè, alako, nyarè kasab kalabân jhâlân sè halal untuk ngaollè bhârâng sè halal, maka nèka dhâddhi ibadah. Èngghi. Nèka dhâddhi ibadah. Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adhâbu, "من أمسى كلا من عمل يده أمسى مغفورا له." Sapa orèng sè alako sampè' kasorè. Èngghi. Alako. Sè mangkat ka tegghâl, ka sabâ. Sè mangkat ka pasar, sè mangkat ka kantor. Èngghi. Ka'dinto, kaangghuy alako. Sampè' kasorè. Napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? "أمسى مغفورا له." Èngghi, dhâri lalakon tanangnga. "أمسى مغفورا له," maka ka'dinto è sa'at ampon dâpa' kasorè, ka'dinto dhâlem kabâdâ'ân èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èsapora. Dhâddhi, ibadah ka'dinto bânnè namong ibadah mahdho aropa'aghi solat, aropa'aghi powasa, aropa'aghi zakat, bân saterrossa. Panjhennengngan bhâdhân kaulâ sadhâjâ alako, mangkat ka pasar, mangkat alako ka sabâ, sè alako ka sabâ, mangkat sè alako ka kantor. Sè penting ka'dinto kalabân jhâlân sè halal, untuk nyarè bhârâng sè halal, maka nèka andi' nilai ibadah. Mèlana èman para rabu. Manabi abâ' nèka ghun pèra' sè èkaollè, sè èsarè, namong urusan dhunnya sè sakejjhâ'. Bahkan è dhâlem hadis sè laèn, Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adhâbu, "من طلب الدنيا حلالا تعففا عن المسألة وسعيا عن عياله تعطفا على جاره لقي الله وجهه كالقمر ليلة البدر." Dhâbuna Ghustè Rasulullah, sapa orèng sè nyarè dhunnya, èngghi, nyarè dhunnya, alako, walaupun ka'dinto nampa'na aropa'aghi parkara urusan dhunnya. Sapa orèng sè nyarè dhunnya kalabân syarat halalan, sè èsarè ka'dinto bhârâng sè halal. Sè èsarè ka'dinto bhârâng sè halal. Pas napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? "Ta'affufan 'anil mas'alati." Tojjhuwânna è dhâlem nyarè, è dhâlem alako napa? Sopajâ ta' tamènta ka orèng. Èngghi. Sopajâ ta' tamènta ka orèng. Èngghi. "Wa sa'yan 'ala iyalihi." Nomer tello', èngghi ka'dinto ngosaha'aghi kaangghuy aberri' nafkah dâ' ka kalowargana. Niyatta alako èngghi ka'dinto kaangghuy memenuhi kewajiban dâ' ka kalowargana è dhâlem urusan nafkah. Terros, "Wa ta'attufan 'ala jarihi," bân niyatta jhughân napa? È dhâlem napa sè èkaollè ka'dinto sopajâ bisa aparèng kabellasân dâ' ka orèng-orèng sè bâdâ è sekitarra. Dhâddhi, niyatta untuk kaparlowanna abâ'na, kaparlowanna kalowargana, lastarè kaparlowanna kalowargana untuk bisa aberri' ka orèng. Aberri' ka orèng-orèng sekitarra. Nah, maka orèng-orèng sè akadhi ka'dinto, orèng-orèng sè akadhi ka'dinto, napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? Orèng ka'dinto paghi' è sa'at èbângkèttaghi apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka salèrana tèra' akadhiyâ bulân purnama. Ngghi. Dâ, nèka parkara sè harus abâ' nèka paham. Dhâddhi, aghâma nèka bânnè pèra' ngator urusan ibadah mahdho, urusan sholat, bhunten. Walaupun è dhâlem urusan nyarè kasab, walaupun è dhâlem urusan nyarè lako, è dhâlem urusan bhâdhân kaulâ ka'dinto alako, èngghi. Nah, nèka èator. Mèlana Ghustè Rasulullah adhâbu, èngghi, "Fa ahsinu fit talabi." Rasulullah marènta, "Inna ruha nafatha fi raw'i," saongghuna, èngghi. Malaèkat ka'dinto ato'-koto' ka sèngko', bahwa orèng ka'dinto ta' bhâkal sèdhâ kajhâbhâna ampon tadâ' rajhekkèna. Èngghi, bhâdhân kaulâ harus sadar, bhâdhân kaulâ harus paham. Abâ' nèka, bhâdhân kaulâ nèka, sè nyamana rajhekkè, sè bhâkal èkaollè sareng bhâdhân kaulâ, nèka ampon ètantowaghi sareng Allah, ghi' bhâdhân kaulâ bâdâ è dhâlem kandhungan rèng seppo binè' usia 120 arè. 120 arè. 4 bulân. Bhâdhân kaulâ bâdâ è dhâlem kandhungan rèng seppo binè', ka'dinto pon ètantowaghi è antarana rajhekkèna. Èjhâmin sareng Allah. Ta' bhâkal lopot, ta' bhâkal karèlo, ta' bhâkal sala alamat, ta' bhâkal lowang, ta' bhâkal èkala' orèng laèn. Adâ'. Mèlana, manabi abâ' yakin, manabi abâ' ongghu-ongghu sadar hal ka'dinto, Rasulullah pas adhâbu, "Fa ahsinu fit talabi." Rasulullah marènta dâ' ka bhâdhân kaulâ, pabhâghus è dhâlem nyarè urusan dhunnya. Pabhâghus. Artèna bhâdhân kaulâ è sa'at nyarè dhunnya, ka'dinto harus usaha nyarè sè bhâghus, sè ongghu-ongghu halal, sè jelas ka'dinto dhâddhi kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ. Èngghi. Jhâ' nyarè namong urusan bânnya'na. Tapè nyarè urusan bhâghussa. Apa napa? Karena pon maksum sadhâjâ. Belum tentu napa sè bhâdhân kaulâ alako, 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 tèng-tabhântèng saarè samalem, tèng-tabhântèng sampè' bulânan para rabu sè mapolong dhunnya. Belum tentu nèka rajhekkèna bhâdhân kaulâ. Belum tentu nèka rajhekkèna bhâdhân kaulâ. Kadhâng alako tèng-tabhântèng sampè' taon-taonan, mapolong, mapolong, mapolong. Ta' ènè'matè. Matè kaadâ'. Rajhekkèna sèra? Èngghi, èngghi mon èkala' na' poto. Èngghi. Kadhâng arebbhu' na' poto. Kan kaya ghânèka. Mèlana Rasulullah marènta, "Fa ahsinu fit thalab." Pabhâghus. Pabhâghus. Abâ' nèka panjhennengngan kalowar dâri compo' niat untuk alako. Ka'dinto jhâ' namong pèkkèran ka'dinto è dâlem urusan dhunnya, tapè nèka niatta kaangghuy ibadah. Niatta kaangghuy alaksana'aghi kawâjibhân. Walaupun sè nyamana rajhekkè nèka, sè nyamana rajhekkè, Allah aparèng rajhekkè, Allah aparèng rajhekkè dâ' ka bâdân kaulâ. Ta' harus lèbât lalakon sè èlakonè sareng bâdân kaulâ. Kadhâng orèng mangkat ka pasaran. Palèman adâ' sè pajhuwâ. Nèngghi. Pon palèman sampè' ka compo', ah, bâdâ tatangghâ abhâkta. Kènè'. Dhâddhi kawâjibhânna bâdân kaulâ nèka alako. Kawâjibhânna bâdân kaulâ nèka nyarè kasab. Kawâjibhânna bâdân kaulâ nèka ikhtiar, usaha. Rajhekkè Allah sè nantowaghi. Allah sè nantowaghi. Bânnè abâ'. Dhâddhi, "Wa talabul halali faridatun ala kulli muslimin." Nyarè bhârâng sè halal ka'dinto nèka aropa'aghi kawâjibhân dâ' ka orèng muslim. Wal ibadatu wal ilm. Wal ibadatu wal ilmu ma'a aklil halali, kama aklil harami kal bina'i ala sirjin. Bân ibadah bân ilmu asareng kalabân adhâ'âr bhârâng sè halal, nèka akadhiyâ bângonan sè abângon è attasanna kotoran. Wa ziblu, az-ziblu ka'dinto, èngghi ka'dinto pupuk kandang ka'dinto. Kotoran, kotoranna binatang. Orèng, èngghi, ibadah. Orèng nyarè èlmo. Orèng, èngghi, usaha. Kaangghuy abâ'na, kaangghuy kaluwargana, kaangghuy. Sèra sè èkaniat ka'dinto. Tapè usahana kalabân bhârâng sè halal, sè haram. Maka nèka ta' bhâkal andi' nilai. Pabânnya'è para rabu. Dhunnyana orèng ka'dinto mon nèka ollè bhârâng sè haram, pon asandhekka, asandhekka sampè' tadâ'. Ta' ollè ghânjhârân. Ta' bhâkal ollè ghânjhârân dâri sandhekkana. Nèka. Dhâddhi, napa artèna ka'dinto sadhâjâ? Sè bâdâ, oh, berarti pon marè nèka kan, anu, haram èkalè. Pon marè bâgi orèng kasandhekka. Berarti tadâ'. Pagghun ètanya'aghi jâghi, èkaollè dâri kamma nèka. Karena harta kan bhâkal ètanya'aghi, "Min aina iktasaba wa ila aina anfaqa?" Èkaollè dâri kamma, èghuna'aghi untuk napa? Nèka sè bhâkal ètanya'aghi sadhâjâ. Èngghi. Mèlana orèng sè alako bhârâng sè haram. Èngghi. Sè ibadah kalabân bhârâng sè haram, nyarè èlmo kalabân bhârâng sè haram. Akadhiyâ orèng abângon bângonan dâri kotoranna binatang. Kadhi ponapa? Adâ', ta' bisa èghuna'aghi untuk asolat, ta' bisa èghuna'aghi untuk ibadah. Ta' sah. Èngghi. Mana di dalam disobat? Èsebbhut lagi. Napa? Mana bi' dalam sobat ka'dinto sobat ki, "Mitslul bina'i fauqa maujin yaj'alu." Èngghi. Orèng sè ibadah kalabân, toro'è kalabân bhârâng sè haram, nèka mitslul bina'i fauqa maujin yaj'alu, padâna orèng abângon è attasana ombâ' sè rajâ. Nèka. Kadhi ponapa? Abângon, nata, natana bâto, abângon, ècapo' ombâ' ancor polè. Nèka. Mèlana, nèka sè harus èpahami sareng bhâdhân kaulâ. Abâ' nèka, bhâdhân kaulâ nèka bânnè nyarè bânnya'na rajhekkè, bânnya'na harta, tapè sè èsarè èngghi ka'dinto rajhekkè sè berkat. Betapa bânnya' orèng dhunnyana bânnya', tapè ta' dhâddhi senneng. Betapa bânnya' orèng dhunnyana bânnya', ta' dhâddhi kasampornaan onto' odi'na. Èngghi. Ta' dhâddhi kasampornaan. Mèlana, nèka ngasètè. Ngasètè. Èngghi. Napa polè jhâman mangkèn? Jhâman sè ampon èdhâbuwâghi sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Saya'ti ala nasi zamanun la yubalu min aina iktasaba, min haramin am min halal." Bhâkal dâteng sèttong zaman ka manossa sè ka'emma è sa'at ka'dinto, èngghi, è sa'at ka'dinto orèng bânnya' ta' parduli dâri ka'emma èkaollè dhunnyana. Napa èkaollè dâri bhârâng sè halal, napa èkaollè dâri bhârâng sè haram. Pokokna mangkèn jhâng aduwân. Èngghi, jhâng tèngghiyân. Èngghi, masya Allah, mangkèn pon, èngghi. Mon sè nyamana bâgiyân bâbinè'an, jhâng bânnya'an ghuyang-ghuyu. Èngghi. Mon sè lalakè'an ampon. Mangkèn kan jhâman-jhâman pamer, èngghi. Jhâman pamer. Sampè' kaulâ ngolatè neng è anu, èngghi. Bâdâ sè andi' acara ka'dinto, ampon èpamer. Èngghi. Nabur obâng. Napa nilaia? Napa ollèna? Èngghi. Bânnè ka'dinto sè èsarè sareng bhâdhân kaulâ. Sè èsarè ngèrèng. Bhâdhân kaulâ ka'dinto dhâddhi orèng soghi ngèrèng. Buh, mon parlo para rabu, orèng muslim nèka harus soghi. Èngghi. Cuman jhâlânna, jhâlânna. Panjhennengngan dhâddhi orèng soghi, ampon. Èngghi. Jhâlânna. Èngghi. Napa? Sopajâ dhunnyana bhâdhân kaulâ nèka dhâddhi dhunnya sè berkat. Napa artèna bânnya' tapè ta' berkat? Èngghi. Fa idza qani'ta, manabi panjhennengngan ka'dinto narèma, fis sanati, è dhâlemmanna sataon, bi qamisin khasyinin, kalabân rasoghân sè kasar, wa fil yaumi, bân è dhâlemmanna saarè, bi raghifaini minal husyari, kalabân duwâ' potong roti dhâri gandum sè kasar. Wa tarakta at-talazzudz bi athayyibil udum, bân panjhennengngan ka'dinto adhingghâllaghi neng-sennengngan kanè'matan kalabân dhâ'ârân sè nyaman. Lam yu'wizka minal halali ma yakfik. Èngghi. Tapè ka'dinto ta' nyabâbbhâghi panjhennengngan ka'dinto ajhâuwi dhâri bhârâng sè lemah, nyabâbbhâghi panjhennengngan lemah è dhâlemmanna bhârâng sè halal, lam yakfik, maka nèka ta' cokop. Maka nèka ta' cokop. Dhâddhi, artèna nganèka, bhâdhân kaulâ pon, anu, adhâ'âr bhârâng sè kasar, sè ta' bhâghus pon, anu, èngghi. Tapè, ka'dinto ghi' ta' bhâghus, ghi' aropa'aghi bhârâng sè haram, napa ghunana? Èngghi. Bânnè harus, oh, nèka sabâdâna nèka ngakan kalabân. Bhunten. Sè palèng utama èngghi ka'dinto halal. Èngghi. Sè palèng utama èngghi ka'dinto halal. Mèlana sampè' èdhâbuwâghi sareng Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham ka'dinto adhâbu, "Thayyib mat'amak." Bâ'na pabhâghus apa sè èkakan bi' bâ'na. Pabhâghus, dhâbuna beliau. Pabhâghus apa sè èkakan bi' bâ'na. Wa ma 'alaika, bân apa sè dhâddhi tangghunganna bâ'na. Marèna jârèya, bâ'na ta' bisa puasa, bâ'na ta' bisa jâgâ lem-malem, ta' apa-apa. Artèna, mon bhâdhân kaulâ ka'dinto, èngghi, malarat jâgâ malem, berrâ' onto' ibadah, malarat onto' apuasa, èngghi. Palèng sakonè'na, bhâdhân kaulâ ka'dinto ajâgâ napa sè èdhâ'âr sareng bhâdhân kaulâ. Mon minimal nèka. Sabhâligghâ mon bâdâ orèng apuasa, jâgâ malem, tengnga malem, tapè Hartana, dhunnyana èkaollè dâri bârâng sè haram. Napa ghunana? Sèttong sa'at bâdâ sèttong orèng aduwâ. Èngghi. Sèttong orèng ka'dinto aduwâ dâ' ka Allah. È zamanna Nabi Allah Musa. Saèngghâna è sa'at ngolatè orèng ka'dinto aduwâ sambi molar para rabu, Nabi Musa ka'dinto nèser, bellès. Èngghi. Sampè' Nabi Musa mator dâ' ka Allah, "Ya Rabbi, ya Allah, dân kaulâ, ya Allah, ngolatè orèng ka'dinto nèser, ya Allah. Napa polè ajunan, zat sè palèng bellès, Arhamar Rahimin, zat sè palèng bellès. Maka dân kaulâ yakin, ya Allah, ajunan pastè narèma du'ana orèng ka'dinto." Maka napa dhâbuna Allah dâ' ka Nabi Musa? "Ya Musa, kataowè, jhâ' sènga' orèng jârèya mènta ka sèngko' sampè' tadâ', sampè' kalowar nyabâ dâripadâ bhâdhânna, maka engko' ta' bhâkal ngabbhullaghi du'ana orèng jârèya." Maka heran Nabi Musa. "Ya Allah, ajunan ka'dinto sè maha bellès, dân kaulâ saos ka'dinto. Aponapa, napa dusana, napa kalèrona orèng ka'dinto?" Pas Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' ka Nabi Musa, "Wahai Musa, kataowè, salama ghi' bâdâ bhârâng sè haram neng è dâlem tabu'na orèng jârèya, engko' ta' bhâkal narèma du'ana orèng jârèya." Èngghi. Mèlana nèka, cuman mangkèn abâ' nèka parlo ngasètè. Parlo ngasètè. Èngghi. Jadi, bânnè urusan harus miskin, harus bhunten, bhunten. Bânnè harus kalambhina, kalambhi sè jhubâ', harus ngakan sè ta' nyaman, bhunten. Ampon, bhâdhân panjhennengngan andi' kamampuan èparèngè rejhekkè sareng Allah. Ghuna'aghi, ghuna'aghi. Ngangghuy kalambhi sè ghântheng, ta' ponapa. Allah nèka senneng è sa'at ngolatè bekkas, ngolatè kanè'matan dâ' ka kabulâna ka'dinto. Dhâddhi Allah aparèng kanè'matan dâ' ka kabulâna èangghuy èghuna'aghi, nèka Allah senneng. "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Allah senneng. Panjhennengngan mampo untuk èparèng sareng Allah untuk kamampuan untuk ngombângè kendaraan sè ghântheng, ampon, ngèrèng. Èngghi. Karasokan sè ampon, ngèrèng. Èngghi. Panjhennengngan mellèya kalambhi sè arghâ sarapa misalkan. Mampo. Ampon. Nè'matè ka'dinto dhunnya. Èngghi. Nah, cuman sè sèttong, sè harus usaha, harus halal. Harus halal. Èngghi. Pernah sèttong sa'at Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto dâteng dâ' ka compo'na Ummu Hani. Dâteng dâ' ka compo'na Ummu Hani. Sa'at ka'dinto Rasulullah pas aparèksanè. "Bâ'na ma indaki syai'?" Bâ'na andi' kakanan, ngghi, andi' kakanan. Maka ajâwâb ka'dinto. Ummu Hani ka'dinto ajâwâb, "Bhunten ya Rasulullah." La, bhunten sobung, ta' sobung dhâ'ârân ka'dinto. Sè bâdâ namong pèra', sè bâdâ namong pèra' roti sè kasar sareng cokka. Sareng cokka. Maka Rasulullah ka'dinto pas adhâbu, "Hati." Ngghi. Ayo, lah, ta' apa-apa, bâgi. Ya, padâna. "Ma afqara baitan min idamin fihi khal." Ngghi. Cè' nispana, cè' fakirra Mon bâdâ bengko sè, nah, bânnè termasuk orèng fakir iki, bânnè termasuk orèng fakir. Mon bâdâ bengko sè neng è dâlemmanna bengko jârèya bâdâ napa, jhuko', bâdâ lao' iki, kakananna kalabân nasè' otabâ kalabân roti. Sè è dâlemmanna bengko jârèya bâdâ khol, bâdâ cokka. Iki bâdâ cokka. Jadi, Rasulullah ka'dinto adhâ'âr ghi kalabân sabâdâna. Bhâdhân kaulâ, èngghi mon lakar èparèng sareng Allah ampon. Nèka. Mon bâdâ, jhâ' nè'-marènè'. Mon bâdâ, jhâ' nè'-marènè', èngghi. Nah, tapè mon tadâ', jhâ' marajâ. Èngghi. Tadâ', ta' andi', adâ' tang taotang ka bârâ' ka tèmor. Nèka jhâ' marajâ. Bânnè tempat, èngghi. Kan pon tempati. Tempat sesuai kalabân kabâdâ'ânna. Èngghi. Sè marosak nèka, sè masossa nèka, mon bhâdhân kaulâ nempati tempat sè bânnè tempatta. Èngghi. Andi' obâng. Èngghi. Andi' obâng. Obângnga cokop èkabelli. Obângnga pèra' 5 juta bârâ' rabu. Cokop èkabelli sapèda motor second. Akhèrra napa? Ngabâs ka Nmax, ma' cè' lebur ro Nmax. Akhèrra napa? Empon. Napa sè bâdâ? Aotang. Kredit. Bân bulân. Kellar ta' kellar. Napa sè bâdâ? Ampon, pèkkèran ta' nyambung. Mon pon sabulân, adhu, majârâ polè ollèya ka emma. Èngghi. Dhâddhi, mon nyarèya tennang ka'dinto, tempati sesuai kalabân tempat, sesuai kalabân kabâdâ'ân, empon tennang. Ghânèka. Fal halalu katsirun, maka, èngghi, sè nyamana bhârâng sè halal nèka bânnya'. Jhâ' tatèpo bhâdhân kaulâ kalabân ocabhân, "Oh, mangkèn sè halal malarat, sè haram bân malarat, apa polè sè halal?" Bhunten. Èngghi. "Innal arda la takhlu minal halali." Èngghi. Apa, saongghuna sè nyamana bhumè nèka ta' bhâkal pernah kosong dhâri bhârâng sè halal. Ta' bhâkal pernah kosong. Mesti bâdâ. Èngghi. Apa napa? "Li'annallaha ta'ala lam yutalibal khalq illa bima yumkinu husula." Karena Allah nèka, Allah sè marènta, Allah sè awâjibhâghi kalabân bhârâng sè halal, Allah nèka ta' bhâkal marènta kajhâbhâna parkara sè bisa èlakonè. Mon pon ta' bisa, ta' kèra èparènta sareng Allah. Nèka. Ta' kèra èparènta sareng Allah. Nah. Cuman, "Illa annahu yaktsuru fi mawadhi' wa yaqillu fi mawadhi'." Cuman, lakar terkadang urusan halal, bhârâng sè halal nèka terkadang neng sèttong tempat bânnya'. Tapè neng tempat sè laèn, sakonè'. Artèna kadhâng Allah aparèng ka'dinto bânnya'. Kadhâng sakonè'. Èngghi. Nah, harus saya pahami. Al-halalu katsirun. Halal nèka bânnya'. Èngghi. Ta' osa kobâtèr. "Wa laisa 'alaika an yatayaqqana batinal umur." Bân ta' harus ka panjhennengngan untuk ayakini kalabân parkara sè urusanna batin. "Bal 'alaika an tahtariza mimma ta'lamu annahu haram." Bân namong dhâddhi tangghunganna dâ' ka panjhennengngan untuk ngastètè dhâri napa sè panjhennengngan ka'dinto ngaonèngè bahwa hal ka'dinto aropa'aghi bhârâng sè haram. "Au tadhunna annahu haramun dhannan," otabâ panjhennengngan ka'dinto andi' sangkaan bahwa hal ka'dinto aropa'aghi bhârâng sè haram karna sangkaan. "Ma'a ma hasala min alamatin najizatin li'illatin maqrunatin bil mal." Kalabân napa sè èkaollè. Èngghi. Nah, kalabân napa sè èkaollè daripada tandhâ-tandhâ, daripada tandhâ-tandhâ sè tampa' sè berhubungan kalabân harta ka'dinto. Èngghi. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ nèka, è dhâlem sèttong parkara, è dhâlem sèttong bhârâng, è dhâlem sèttong lalakon, nèka ta' harus nyarè, napa nyamana, nyelidiki kongku, sampè' cè' dhâlemma, nèka ollè kamma, sampèyan ollè kamma, nèka kaulâ ollè nèka, kan oke nèka orèng ollè kamma, oh, nèka dhâri anu, nèka, ta' marè-marè. Dhâddhi bhâdhân kaulâ, èngghi, ampon. Panjhennengngan ngolatè, oh, nèka halal. Oh, nèka ollè. Oh, nèka jelas pon ollèna dhâri nèka, dhâri alako. Èngghi? Ampon. Nèka ollèna dhâri namen. Ampon. Èngghi. Èngghi. Nah, ta' harus èselidiki sampè' anu. Sampèyan nèka ollè dhâri kamma? Kaulâ molong nèng compo'. Nah, aèngnga dhâri kamma sampèyan? Sè ngèco' ghi. Ta' ngèco' enten. Bibidda dhâri kamma? Bilâ sè marè? Ampon ta' ngakan-ngakan ghânèka. Èngghi. Poko'na pon èolatè ka'dinto pon jelas halal ampon. Èngghi, otabâ, èngghi. Dhâddhi mon pon èkaonèngè nèka haram, pon, ajâgâ abâ'. Otabâ andi' sangka'an, misalkan, èngghi, andi' sangka'an. Oh, nèka cora'na ngabâs kalabân tandhâ, bânnè dhon nèka parkara nyangka sè bâdâ sabâbbhâ. Bânnè sè tadâ' sabâbbhâ. Sènga' anu, ghi, sènga', ta' marè-marè. Èngghi. Karena abâ', nèka, anu nèka. Èngghi. Andi' sangka'an kalabân parkara sè nunju'aghi, sè andi' tandhâ. Saèngghâna andi' tandhâ sè nunju'aghi bahwa hal ka'dinto semma' dâ' ka bhârâng sè haram, maka bhâdhân kaulâ ajâgâ. Èngghi. Fa ammal ma'lum fa dhahirun. Maka bâdâna bhârâng sè ampon èkaonèngè fa dhahirun, maka nèka dhahir pon. Artèna, oh, nèka halal pon. Ta' osa rè-sarè polè. Èngghi, ta' osa rè-sarè polè. Wa ammal madhnun fa bi alamah. Adapun sè èsangka'aghi, maka ka'dinto kalabân tandhâ. Fa huwa malus sultan wa ummalihi, èngghi ka'dinto dhunnyana pangowasa sè zalim èngghi, wa ummalihi, bân panglakona, wa malu man la kasaba lahu illa minan nihayah au bai'il khamr awir riba awil mazamir, otabâ dhunnyana orèng sè ta' alako kajhâbhâna, èngghi, dhâri an-niyaha. An-niyaha nèka nangès. Nangès è sa'at orèng ka'dinto katadâ'ân, kapatèyan, kapatèyan. Nèka kaulâ mon anu ka nèka enga' ka kanca, enga' ka kanca. Bânnè nèka ternyata bâdâ. Kaulâ andi' kanca nèng è Pontianak para rabu. Nèka mon bâdâ orèng Cèna matè palèng senneng. Napa? Karena jâgiyâ noro'è bâgiyân sè rombonganna orèng-orèng sè nangès. Jân ranyèng nangèssa, jân rajâ bâjârânna. Èngghi. Jân ranyèng nangèssa, dhâddhi noro' kassa' ollè bâjârân, coba. Ennèya. Nèka, anu, lambâ'. Au bai'il khamri, otabâ orèng sè ajhuwâl khamar. Awir riba, otabâ riba. Awil mazamir, èngghi. Otabâ èngghi judi. Hatta alimta anna aktsara malihi haramun qat'an, saèngghâna panjhennengngan ngaonèngè bahwa kabânnya'an hartana ka'dinto aropa'aghi bhârâng sè haram sama sakalè. Fama ta'khudzuhu min yadihi, maka napa sè èkala' sareng panjhennengngan dâri tanangnga, fa in amkana an yakuna halalan nadiran, fahuwa haramun. Manabi èmongkinaghi ka'dinto bâdâna bhârâng ka'dinto sè halal aropa'aghi parkara sè jhârâng, maka nèka aropa'aghi haram, li'annal ghalibu 'alad dhon, karna sè kabiyasaan ka'dinto nèka è attasanna sangka'an. Artèna nèka, bhâdhân kaulâ mon hubungan muamalah jhâ' dâteng nyabis, èonjhâng, èparèng kalabân orèng, kalabân orèng sè misalkan bhâdhân kaulâ onèng para rabu, orèng ka'dinto dhunnyana, hartana, nya'-bânnya'an mayoritas ka'dinto dâri bhârâng haram, adâ' laèn polè. Otabâ jelas kakabbhi bhârângnga ka'dinto dârina ollè haram. Oh, nèka lakona napa? Mabudhu pèssè. Adâ' polè, adâ'. Èngghi? La lakona napa? Mabudhu pèssè. Nah, maka orèng sè akadhi ka'dinto, bhâdhân kaulâ ta' ollè muamalah. Jelas adâ' lako sè laèn. Èngghi? Jelas adâ' lako sè laèn. Nah, maka nèka, oh, tapi kan mungkin nèka, ampon, nèka dhon pon, kan bâdâ sabâbbhâ. Abâ' nèka andi' sangka'an, karna napa? Karna tadâ' lako laèn polè. Èngghi? Otabâ mangkèn, otabâ mangkèn bâdâ lako laèn. Èngghi, awal-juwal halal, èngghi. Cuman, ghi' pagghun abânnya'an sè haram. Èngghi. Misalkan, urusan halalla pèra' 20% otabâ 30%, sè haram 70%. Maka è saat ka'dinto, bhâdhân kaulâ kan sè jauhi. Anapa? Karena ghalib buton. Kan nèka kan lebih banyak, mayoritas. Èngghi? Mayoritas. Èngghi. Nah, tapè manabi misalèpon bhâdhân kaulâ ka'dinto muamalah kalabân orèng, èparèng kalabân orèng, ènjhâng kalabân orèng, sè mungkin è dâlem hartana bâdâ, è dâlem lalakonna bâdâ bhârâng sè haram. Cuman lebih banyak sè halal. Nah, maka nèka ta' napa. Nèka ta' napa. Anapa? Karena kalabân sangka'anna bhâdhân kaulâ, oh, nèka èkaollè dâri bhârâng sè halal. Èngghi. Dâri bhârâng sè halal. Nah, nèka è jhâman mangkèn parlo ngaghânèka. Èngghi. Wa minal haramil mahdhah, bân dâri haram sè murni, ma yu'kalu minal auqaf min ghairi syartil waqif, napa sè èkala' dâri bhârâng-bhârâng wakaf kalabân sè ta' memenuhi kalabân syarat wakif, wa man lam yashtaghil bit tafaqquh, orèng sè ta' alako, sè ta' sibuk kalabân tafaqquh, kalabân nyarè èlmo, fama ya'khudhuhu minal madaris haram, maka napa sè èkala' daripada madrasah-madrasah ka'dinto haram, èngghi. Dhâddhi, artèna orèng sè bânnè tempatta. Bânnè andi' èlmo, tapè nampa'aghi andi' èlmo. Ka'dinto dhâbuna Imam Ghazali haram. Èngghi. Bânnè ta' andi' kamampuan untuk ngajhâr, ta' andi' kamampuan untuk dhâddhi, untuk andi' èlmo, tapè napa? Nyampèyaghi. Nah, nèka ollèna nèka haram. Apa napa? Karena bânnè tempatta. Wa man irtakaba ma'siyatan turaddu biha syahadah. Bân sapa orèng sè alako kama'siyatan sè kalabân hal ka'dinto ètolak kalabân parkara ka'dinto kalabân kasaksèyan. Fama ya'khudhu bil ismi sufiyah min waqfin aw ghairi haram. Bân napa sè èkala' kalabân nyamana ahli sufi sè daripada wakaf otabâ salaènna, maka ka'dinto haram. Wa qad dzakarnahu madakhil syubhat wal haram wal haram fi kitabil mufrad min min kutubi Ihya Ulumuddin. Bân ampon èsebbhuttaghi sareng bhâdhân kaulâ è dâlem jhâlân maso'na bhârâng syubhat bân halal bân haram è dâlem kètab sè terpisah neng è dâlem kètab Ihya Ulumuddin. Fa alaika bi thalabih, maka harus dâ' ka panjhennengngan untuk nyarè. Fa inna ma'rifatal halal wa thalabihi faridatun ala kulli muslimin kas salawatil khams. Karna saongghuna ngaonèngè bhârâng sè halal bân nyarè bhârâng sè halal nèka aropa'aghi kawâjibhân dâ' ka sadhâjâ orèng muslim, akadhiyâ kawâjibhân solat lèma bâkto. Malar moghâ manfaat. Malar moghâ abâ' ka'dinto bisa usaha untuk ajâgâ dâri bhârâng sè halal, èngghi. Ajhâuwi dâri bhârâng sè haram, bisa èkaollè rejekkè bhâdhân kaulâ kalabân rejekkè sè halal, saèngghâna hal ka'dinto sè bhâkal dhâddhi kabeccè'an kaangghuy bhâdhân kaulâ. Èngghi. Mon sempat mungkin minggu datang ajelassaghi napa pentingnga, napa nilaina, napa ollèna orèng ka'dinto manabi adhâ'âr bhârâng sè halal. Nèka, bân napa ollèna manabi bhâdhân kaulâ ka'dinto adhâ'âr bhârâng sè haram. Ollè abâ' nèka tamba paham. Malar moghâ manfaat. Korang lebbina nyo'ona sapora, hadza ma aqulu lakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.